Leej twg na, hnub no ces saib twb sib nrau na. Không phải đơn giản đâu. Ôi, ôi, trời ơi. Txawm nplua kiag no. Txog tub. Tus nag kis hlob npuas lawm. Txiv xais nrhiav los fij nplua xwb. No nrau tiag tiag na, lawv, tej no mas nrau tiag tiag na. Txiv xais tus no tsis tau. Txiv xais tus no tsis tau kiag li. Haib tiag tiag li. Saib na, saib na, seb yuav nrau li cas ua na. Được, được, được. Xwm nyam dhia. Khiu, khiu lug. Tso kom nrau muaj yeej xwb mas. Txiv xais nws xav khiav rov qab ntag lauj. Haib tiag tiag li. Muaj ib tug ib tug yuav txhom no. Txog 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 lawm. Khiav txiv xais nws sib los tom no. Nws hlob npuas dhia los txhom. Txiv xais nws dhia rov qab xwb os. Txiv xais nws yuav ntshai xwb. Hlob npuas nws txhom no. Ntes tau hlob npuas niag mas tau, ntes tau hlob npuas niag muab yog niag puav kiag mus. Ntes tau hlob npuas niag muab puav kiag mus. Puav kiag mus, lawv kiag mus, lawv kiag mus. Ko xwb ces. Tus ntawd tsis tshua kab nrau lawm na.